Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim boyamayı sevdiğim, sizin de izlemekten keyif aldığınız bir kavanoz boyaması videosuyla da sizlerleyim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bu bir tarafı yapışkanlı kağıda oval bir şekil çizerek başladım ve kestim. Daha sonra kavanozun orta kısmına videoda gösterdiğim şekilde yapıştırdım. Ve Rich'in çok sevdiğim alaçatı rengiyle boyadım. Boyama kısmını çok fazla uzatma gereği duymadım. Zaten bununla ilgili kanalımda yüzlerce video var. Zemin kapanana kadar 2 ya da 3 kat boyama yapılabilir. Ben burada 2 kat boyadım ve yeterli oldu. Boyama işlemi bittikten ve kavanoz tamamen kuruduktan sonra ortada yapıştırdığım bu kağıdı çıkardım. Böyle yapışkanlı kağıtları kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Ben bu kavanozda mumluk yapıyorum. Bu orta kısımdan mumun ışıklarının çıkmasını istediğim için burayı boyamadım. Bu peçeteyi bütün şekilde daha önce başka çalışmalarımda kullanmıştım. Ama bu sefer bu minik çiçeklerini kullanmak istedim. O yüzden onları keserek ayırdım. Ve kavanozun köşelerine peçete tutkalıyla yapıştırdım. Peçetenin böyle minik minik çok tatlı çiçekleri vardı ama keserken beni biraz zorladı. Çok minik ve fazla detay istediği için biraz kesmek sabır istiyor açıkçası. Ama sabretmeyince de böyle güzel şeyler ortaya çıkmıyor. Hatta yapıştırırken de bazı ufak tefek problemler yaşadım. Ama hiç sorun değil. Bunlar düzeltilebilecek problemler. Peçetenin bütün katlarını ayırıyoruz tek kat kalacak şekilde. O da çok ince oluyor. Tabii tutkalla ıslanınca da kopabiliyor. Kopan parçalar tekrar yapıştırılabilir ya da yerine başka bir parça peçete de yapıştırabilirsiniz. Bir şekilde düzeltiliyor. Yapıştırırken peçete tutkalı kullanmalısınız. Farklı tutkallar da yapıştırıyor fakat ya yırtıyor ya da kalıntı bırakıyor. Peçete tutkalının yapısı diğer tutkallara nazaran daha yumuşak ve koyu. Peçeteyi ıslatmıyor. O yüzden uygulaması daha kolay oluyor. Videoda da gördüğünüz şekilde peçeteleri sadece köşelere yapıştırdım ve bu kısmı tamamladım. Ortadaki boş kalan kısımlara bu yazı stencil şablonu Rich'in çakıl taşı rengiyle uyguladım. Önce şablonu zemine konumlandırdım ve fırçama çok az miktarda boya alarak minik minik vuruşlar yapıp boşlukları doldurdum. Sadece kavanozun boş kalan kısımlarına uygulama yaptım. Peçetelerin üzerine boyamadım. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu: şablonu sabit tutmaya çalışın ve kaydırmayın. Dilerseniz işlem bitene kadar zemini kağıt bantla sabitleyebilirsiniz. Bu yazı şeklinde olan şablonlar hangi zemine uygulanırsa uygulansın bence çok şık duruyor. Kavanozun ön kısmı hariç diğer 3 kenarına gösterdiğim şekilde uygulamalar yaptım. Ve boyama kısmını tamamlamış oldum. Daha sonra ortadaki kısım hariç sadece boyadığım yerlere 2 kat su bazlı vernik sürerek çalışmamı bitirdim. Boyalarım ve verniğin 21 gün kemikleşme süresi var. Bu süreyi tamamladıktan sonra boyadığınız objeleri elinizde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Tekrar hatırlatmak istedim. Boyama kısmını bitirdikten sonra biraz dantellerle ve boncuklarla süslemek istedim. Kavanozun ağız kısmına gösterdiğim bu danteli tutkalla yapıştırdım. Görüyorsunuz, yapımı gayet basit, hiçbir zorluğu yok. Kolay bulunabilir malzemelerle sizler de evinizdeki kavanozları değerlendirebilirsiniz. Aşağıya yorum kısmına da birçok hobi malzemelerini bir arada bulabileceğiniz bir link bırakıyorum. Dilerseniz o linkten alışveriş yapabilirsiniz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz minicik de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Danteli yapıştırdıktan sonra kavanozun ortasında bu boş bıraktığım kısma da yine tutkalla yarım inciler yapıştırdım. Bu incileri tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Bu boyadığım kavanoz aslında bir zeytin kavanozu. Birçok markette var. Ben böyle değişik şekilde olan kavanozları boyamayı daha çok seviyorum. Bu kullandığım peçete Madame Coco'nun peçetesi. Tam da yaptığım işlere uygun çok güzel desenler var. Ben elimin altında çeşit olsun diye her gittiğimde 1-2 peçete alıyorum ama son zamanlarda fiyatlar inanılmaz artmış. Ancak indirim günlerini bekleyip alınabilir. Ya da zincir marketlerden de bulabilirsiniz. Çeşit biraz daha az ama marketlerde fiyatlar çok daha uygun oluyor. Evet, artık çalışmamın sonuna gelmiş bulunuyorum.
Bir kavanozu daha sıradanlıktan kurtarıp çok şık bir dekor ürünü haline getirdim. Sizce de böyle çok zarif, böyle romantik bir kavanoz olmadı mı? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. İçinde mum yanmış hali de bence çok tatlı durdu. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.